Belai khe hambai ma rwo Horjwrai TV no. Tai nai tongnai joto lukurok, maya gwnang rangchakni mapha song, rangchakni angphayung song, rangchakni dara mare kiching songno hamjakma tei chobani chibai yapharo chini Horjwrai TV ni wngwi nai. Tai bisingtwi. Tabuk je nwng oro phaiwi youth voter, o bwswk jora nwng cover khaikha door to door campaign? Ang puila nai naidi, Ramchandra Ghat o phaimani pore ang aswk expect khaimani ya, soi sana thangkha ang aswk uansugwi manya, kintu je dino ang 25 tarikh o nomination rwnani phaikha, ani candidate declaration wngkha 24 tarikh ni ekdom horo. Hwnkhe 25 tarikh o nomination rwphaina hai phuru ang uansugwi manya amswk borok bang hinwi, kintu prai 15,000 sai borok ano logi rwui jebabe chwng nomination hohom dodom khe rwkha. Proman abono khaio, ground o jotoni khao, lukuni khugo, lukuni khao bubagrano karwi tei kunu kwrwi hai se. Hwnkhe tabuk total Ramchandra Ghat o 30,511 voters tongo. Aroni bisingo 41 ta polling stations tongo, tai 18 ta VCs tongo. A 18 ta VCs ni bisingo tini matro 30 tarik siko, 2-3 din bai chwng almost prai noita VC hai chwng complete khainani thang tongo, khlaijak sinai tini sarik rokni bisingono. Tei bwskangni tai koyek din bai chwng pura constituency no chwng complete bo khainai hai se. Ar tei lukurok bai malaiwi chwng borokno swngo, lukurok bai malaiwi chwng borokni bwkhani kokno bujinani thango. Lukurokni khugo o kokno sao je political party o chini bwsani odhikar rwnani kok saya, je political party o chini hani odhikar rwnani kok saya, je political party o chini ADC no thwi khiklai chwng sanwi tubmani pore, sei ADC no swbainani bagwi soroyantro chalogwi tongo. Sei political party no Tiprasani hamari, Tiprasani hamkrai je yasi bai vote rwmani, a vote kunu dino BJP hai political party o riya, a kok no lukurok tini sanani chaitogo. Kintu chini Tiprasarok gorib poribar wngwi tongmani nugwi, chini Tiprasarok gandrwi muya phai chanai tongma nugwi, din hajra khai tongmani nugwi, BJP hai political party mone khaio rang koti koti sarokma bai Tiprasano bubagrani proti hakchalwi twlangmanani hinwi. Kintu chwng tamo nukha, khoroksa khoroksa borok ang khwnao tei nukha ani mokol bai. Bwrwichwk chakrajwk rok 10,000 rang borok yapharjakmani pore ang khwnakha. Nok nukhung hamya, mairum kwrwi, hai phano se borok tamo sa nini 10,000 rang bai ani bubagrani mayano ani khaklapni pai twlang manglak. Je porjonto ang thwikha hwnkhe simi se ani phola ani bwsak bai alada wngkhe simi se bubagrani proti norok swkagwi twlang mannai hinwi a kokrok samani chwng belai khe kha khamo. Tai lukurok tini nasingwi tongo. Land rights, political rights chini joto andolon khaimani bisingtwi Tiprasarokni bwskangni salo kwchwng bobisot wngthu, kwchwng thinang wngthu hwnwino lukurok Maharajno logi rwi tongo hai se. Tabuk nongni against o ba nini against o jara opposition party tongnai ba batai tongnai rok phaisingo allegation khaio je bohiragoto hinwi borokno bo bai khe nwng jawab rwnai. Nainidi brother David no ang belai khe respect khaio, hambai rw ma rwo. Ang bono ani friend hai kheno consider khaio. Bo ano je basa proyog khaikha, bohiragoto eba bairani phainai hinwi. Ang khoroksa Tiprasa, Tiprasani nukhungo achainai ang khoroksa gorib poribarni borok. Je Tiprasano se bo bairani borok hwno, kintu je political party o bo himwi tongo, Bangladesh ni phainai rok mang se rajotto khai tongo. Sei Bangladesh ni phainai rok no khe bo nijini nukhungni hinwi uansugo, kintu ang khoroksa Tiprasa, bini friends, bini bayap no khe bo tini bohiragoto hwno. Ang tini o kok bo sanani muchungo, David Debbarma chini borom gwnang, bo sao ang local candidates, 30,511 voters tongo i Ramchandra Ghato, aroni bising prai 10-12 hajar student swrwngnai swrwngnaijwk rok. Ei swrwngnai swrwngnaijwk rokni bobisot je Roman script bai amani kok, Kokborokno swinani je borok uansukmani, bo local candidate hinwi BJP hai party o bachaui bo Roman script ni kok sai de mano? Bo BJP hai political party o local candidate wngwi bachaui bo tini land rights ni kok sai de mano? Bo BJP hai political party o bachaui takhuk Biswajit Debbarma thwimani, takhuk Robi Liton thwimani, nini takhuk Parmeshwar Reang thwimano bichar rwi da mano? Je jagao bo o jagani hinwi sai tongo, kintu othocho o jagani borok ni bagwi kok se saimanya, a borokno chwng tamo sanai? Bui ano hwno, David bai nini choba, David bai nini opponent fight. Ang hunu David bai ani fight ya. Ani fight hingkha land rights ni bagwi fight. Ani fight hingkha Roman script ni bagwi fight. Ani fight hingkha ei Ramchandra Ghat ni 30,511 voter ni jibon no, bongni life no ang bahai khe better khaimano, abo se ani fight. Ang ki nogoinno tutso borok tini Maharaj ano amswk je kotor sep rwkha, sujuk rwkha, a sep tei sujukno kunu mote khe phano ang obo hai hamya chaya political party rok bai chwng fight khaiya karwi nijini rights ni bagwi fight khainani bagwi ang tiyar wngjak hai se. Bubagrani campaign chwng tabuk nukya go, chongmari to sampakha, buphuru rogo phai bubagra norokno nokni bwkhano teibo phan riphainai? Bubagra ang tini morning o no chini sir Suhel ni oro chwng thangkha, ang bo bai kwnwi cha nwng tonglai phuru chini ha bubagra bai kok sakha, khwna bo bubagra phai sok painai, phai sok paiman logi logi no bo sara entire je 28 ta constituency o bini schedule swnamjaknai, schedule swnamjakmani pore bo lukurok bai thangwi malainai hai se. Nai recently nwng nukha na chini borok gwnang minister, bo sakha je 1800 o sinkha hwnkhe obo khum bubaro thangwi painai vote, omo hai hinwi kaisa bini vote statement nukmani. Phiya abo code of conduct saklaijak jorao omo hai je kokthai rok nwng bobo hai uansuk? Nai nai di ang tamo sanai je minister lukurok belai khe hamjakma bai kha kuphur bai khe borokni hamari rwui tini bono montri swnamkha. Tamoni bagwi montri swnamkha tei montri bo tamoni post o man hwnkhe Tiprasa hamkrai montri. Je borokno lukurok vote rwui Tiprasa hamkrai montri swnamkha, sei bekti tini mathe moidane moncho o kasaui sao Tiprasa rokni phikungno broiler tok hai khe khuknai. A borokno ang tamo sanai je borok Constitution of India ni Songbidan ni bisingtwi swmai tangwi tini bini pod o achukjak. Sei borok tini Songbidan ni birud kok sai tongo, 1800 o sinta hwnkhe poddo phulo vote sogwinai. Abo hai basa, abo hai language, abo hai kokthai chwng borom gwnang montri ni thani abo suba riya hai se. I think lukurok jothesto Constitution of India, Songbidan India ni chwng jotono poito khlaio. Minister no ang koinai khoroksa nwng Tiprasa hamkrai montri wngwi nini abo hai kok no nwng rosai nanani dorkar. Tangwi hwnkhe nini proti bororok hamjakgwi aswk jora twi vote rwkha, Tiprasani hamkrai khainani bagwi se nwng montri achugo. Tiprasano broiler tok hai khe phikung khuknani bagwi ya. Ar je borok rokno obohela khaiwi tini je jonta rokno tini ignore khaiwi bo obo hai kok sai tongo. Rajtontro, gonotontro, gonotontro o lukurok se chongo. Lukurokno bwskangni salo chongnai, je lukurok nono chongwi achuk rwkha, sei lukurok nono seat ni sisigwi, seat ni tikhlaiwi tubunani a phan bo lukurokni thani tongo. Aboni bagwi bwskangni salo lukurok poito khlaino nasingwi tongo, obo hai borok chwng waisa sujuk rwkha, kintu bwskangni salo tei borokno sujuk rwjaknani kunu kok ya hai se. Final message through our Horjlai TV. Horjlai TV ni bisingtwi ang obono message rwnani muchungo, ani rangchakni mare kiching song, je borok CPM khai tongnai rokno ang koinani muchungo, CPM no norok hamjagwi tong phano, kintu o jorao ha dophani bagwi norok waisa vote rwdi hai se. Ekmatro Tipra Motha political party simino BJP no chwng tokkor rwui hari rwi mano, ar norokni vote kwtharno kunu dino o jorao kubuni party o rwui norok abono nosto ta khaidi, borongso norok Tipra Motha party o sindi. Ar je IPFT BJP khainai rokno bo ang kok swngnani muchungo. Norok nongni sajwk sajlano naiwi kisa to swrapsa uansuk di. O sajwk sajlani bobisot jephuru bo Roman script bai swimaya wngwi nongni sajwk sajla salsa andolon khaiano, nwng aphuru regret wngnai, khapango dukhu nangjaknai. BJP hai political party no vote ri homani pore tini nini sajwk sajla ni kwpalo Roman script swinani bagwi porjonto se andolon ma khaikha. Aphuru regret wngyawi tinini hai salo sai mankha khe belai khe chao. Kok kwrwi diba? Prevention is better than cure. Prevention ma khainai cure ni sai swkang hai se. O kokno muitu khlai di, tai jephuru phano vote rwnani swkang ontoto 1 minute bwkhao chinta khai di. Sabo hano hamjakukno, ha bubagra da hano hamjakno na kubuni dophani borok, ha bubagra da chini hani bagwi samung khaikukno na kubuni borok. Jephuru bwkha bai uansugwi chinta khai yago yak bwkhao rwui uansugano jobab manai, 1800 symbol eba bubagrano vote rwkhai sinje Tiprasa yoksama manai. Tai ang koinai 12 tarigo tongthokma bai khe, khakchangma bai khe, kuno violence kwrwi khaiwi, tukui musui phunglai siri siri, obo hai norokni kwthar vote no Maharaj ni proti norok yapharnani bagwi Maharaj no norok yapharwi je chini Tiprasa ni thansa sara duniya ni bwskango phunuknani chwng jora sokpaikha hai se. Abo khe rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok nugwi mankha na chini logi o aswksa jora romwi 12 Ramchandra Ghat je ADC chongmari achuk thaio batai tongnai Tipra Mothani wngwi borok gwnang James Debbarma bo tamo hinwi sai khna. Hwnkhe obo haino chwng phunuknai chai tongnai joto thwngkwrwng bodolni je thwngkwrwng tongnai bongni je leader songni kok rokno nokni bwskango chwng twiwi phunukna bagwi chaitogwi tongo. Obo haino twiwi phunuknai bwskango salo bo nai tongni Khorjai TV tabukni aswkno. Hambai.